Halo teman-teman, hari ini kita akan membuka sebuah kotak misterius. Kotak apakah ini? Ayo kita lihat sama-sama. Kita buka. Ya. Ini adalah kotak misterius. Ya. Kita buka. Hati-hati menggunakan ini. Ini adalah pisau yang sangat tajam. Ya, kita buka ya. Wow, apakah ini? Kita potong kotaknya. Oke. Dan ini adalah tadadadang. Tidak kelihatan, hahaha. Kita tunggu sebentar. Kita potong lagi. Ini adalah, ya, betul sekali, PS Vita. Kita akan unboxing PS Vita. Kita lihat di sini. Kita langsung saja tanpa membuang-buang waktu, kita buka. Isinya ada apa ya? Ya. Apa ini? Buku petunjuk. Tereng. Safety guide. Ya, sama aja buku petunjuk lah. Ini kode AR kayaknya. Saya tidak mengerti, lewatkan saja. Dan lagi-lagi saya bingung. Ada yang mengerti? Tolong komen nanti di bawah. Oke, lanjut. Wow. Kita dapat kabel USB. Adaptor, dan colokan. Kabel-kabel. Buku petunjuk lagi. Dan ini dia menu utamanya. Satu buah PS Vita. Hahaha. Tada. Ya, kita lihat sekilas. Wow. Kita lihat. Wah. Oke, nanti ini adalah sekilas dengan PS Vita Slim 2014. Nanti saya akan review, ini hanya unboxing saja. Tolong komen di bawah untuk lihat lebih lanjut. Dan kalau suka, thumbs up. Oke, jangan lupa subscribe. Dadah.